Bapa nande turang senina, perpulungen si kelengi Tuhan, dan juga adik-adik kami Permata dan KKR, anak-anak sekolah minggu. Meriah ukurta, bas kesempatan kita banci ngelakoken perpulungen jabu-jabu paksa enda, i ja oraten Kata Dibata, ibuat i bas 1 Timotius 5 ayat 1 seh 8, alu tema nggeluh meteh orat. Ras enda ihubungken ras budaya ntah pe orat nggeluh. Bagi aturken i tengah-tengah budayanta, ban konteksta enda GBKP, e maka budaya Karo. Perpulungen si kelengi Tuhan, nggeluh meteh orat. Orat e, e me etika, aturan, norma, bagaimana seharusnya i bas rukur, berpikir, berkata-kata, bertingkah laku, sikap, perbahanen ras si debanna kerina em orat ningen e. Tentuna mesikel-kel kita, maka baik kita sebagai orang tua, anak-anakta, ras kalak si deban pe, tehna min orat nggeluh. Sebab tentuna megogo kal ateta, ceda pusuhta, adi lit kalak nggeluh la bagi oratna. Janah tentuna nggeluh meteh orat enda la hanya untuk kita kalak Kristen, tapi pe tentuna bage min kerina kalak. Agama, kepercayan kai pe ia, gelahna dame tenang sikap, meriah siakap nggeluh. Khusus man banta kalak Kristen, perpulungen si kelengi Tuhan, selain orat nggeluh rikutken budayanta, maka bas Pustaka Si Badia, kutip kami sada, e me 2 Timotius 3 ayat 16 nina bagenda. Kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia rehna i bas Dibata nari, janah erguna i bas ngajari kalak kerna si ngena ate Dibata, mandang si lepak, pekena si salah, dingen erguna i bas mereken pedah-pedah gelah nggeluh alu mehuli. Em guna Pustaka Si Badia. Gelah si salah e banci ipesikap, ipekena, gelah ulanai salah. Jenari banci kita nggeluh ndalanken si ngena ate Dibata. Nggeluh alu mehuli. Janah sada bagin orat nggeluh bagi senaken bas ogenta paksa enda. Em ndai 1 Timotius 5, 1 seh 8 ndai, maka nina kepeken la banci lang kita harus nggeluh meteruk ukur, rendah hati, sanggup menghargai orang lain si erbeda ras kita. Em si katakenna nina, enghamati ntah menghormati kalak si tuana asangken kita, dengan ngergai, mengayomi, melindungi kalak si ngudan asangken kita. Ayat 1 seh 2. Tentuna realita kegeluhenta maka baik i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah gereja, ersangkep nggeluh i bas lingkungan masyarakat, di lingkungan kerja, pas kerina dampar geluh tari, kita enda bergaul dengan orang yang pada satu sisi lebih tua dari kita, dan pada sisi yang lain ada juga orang yang lebih muda dari kita secara umur. Tentuna nina, bas situasi enda kita harus mampu ncibalken dirinta, menempatkan diri kita dalam porsi yang benar. I bas posisi si mehuli. Adi kalak si tuana asangken kita, wajib si hamati, wajib si hormati. Bicara banci jadi dalam ukuren-ukuren si deban kita hebaten asang ia. Misalna, banci jadi gedangen kita asangken ia. Banci, milik kang jelma tekam gedangen agina asang abangna. Gedangen agina asang kakakna. Banci jadi, ya, dari sisi sains pengetahuan jagoan kita sang ia. dari sisi tingkat pendidikan sekolah, ganjangen sekolahta, buen gelar-gelar akademikta sang ia. Demikian. Dari sisi status sosial mungkin lebih tinggi status sosialta. Dari sisi erta kebayaken mungkin bayaken kita sang ia. Dari sisi kendaraan mungkin mantapen jilen kendaraanta, sepeda motorta, mobilta, atau sepedata si deban kerina sangken ia. Tapi nina ndai Rasul Paulus i jenda man Timotius sebagai si ngepkep perpulungen. Payo kam kepala pemimpin si ngepkep perpulungen e. Tapi la banci la ngergaindu, hamatindu, hormatindu kalak si tuan asangken kam. Jenari nina, lit ka nge kalak si ngudan asangken kita secara umur. Nah, jadi bicara ngudan pe ia lo ka siakap kitik ia. Ula ka kita sepele anggap enteng. Si perasi asi, si tokoh-tokohi ia, lang. Justru sebagai abang atau kakak, orang lebih tua dari mereka, kita harus menjadi teman bagi mereka. Kita harus mengayomi, melindungi ia. E maka ia pe meherga kapna bana. Lit kapna erti nilai geluhna. E maka alu bage kalak si ngudan asa kita pe banci ndalani kegeluhenna alu mehuli. E maka i bas kita menempatken dirinta bas porsi si benar e, nandangi kalak si tuan asang kita ras kalak si ngudan asang kita, tentuna i je meriah siakap nggeluh erkiteken ersada nteguh kita kerina. Jenari man mehamat man kalak, termasuk pe man diberu-diberu si enggo mbalu, si la ersima-sima. Tentuna bagi budayanta tekam, si gogona kal ateta nggeluh e, nggeluh la ersima-sima. Justru nina ncidahken kehamaten e, uga kita ngergai menghormati kalak si enggo mbalu si la ersima-sima. Gelah kai? I bas keberadanna, keberadan geluhna e, dia merasa, "Rupanya aku ini masih berarti. Aku enda meherga denga, perlu denga kepeken kalak nandangi aku." E kari mahanca semangat ia nggeluh, meriah akapna nggeluh. Alu bage kepeken nina, em si kataken kami ndai. Teridah, lit kiniteruken ukur, kerendahan hati bas kita. Jenari seterusna kai nina, maka la banci lang kepeken orat nggeluhta, mperdiateken keluarga sangkep nggeluh ras sima-simanta. Ayat 3 seh 5. Kita nggeluh enda labo sisada. Tapi lit keluarganta, ada keluarga dekat, lit sangkep nggeluh, lit sima-simanta, lit jiran tetangganta, lit rekan kerjanta ras si debanna kerinana. Tentu bas kita nggeluh labo sisada enda. Sebab dari awal memang kita dicipta Tuhan sebagai makhluk sosial. Si la banci la berinteraksi, berkomunikasi, berhubungen, bergaul ras kalak si deban. Bage me kepeken nina. Bage, kai si ibereken Dibata bas kita, la siperajang sisada. Tapi justru bagaimana kita berbagi, baik itu dalam hal waktu, perhatian, kekelengen, bahkan buatenta lit. Gelah kai si ibereken Dibata bas kita pe banci ka ernanem man kalak si deban. E maka ayat 6 seh 7 nina, maka la banci lang kepeken kita nggeluh la jadi pandangen. Nggeluh la pandangen man kalak. Enda erkiteken sieteh orat geluh ndai. Sieteh uga arusna kita ncibalken dirinta. Uga arusna kita ndalani kegeluhenta, i bas perukurenta, pengerananta, i bas perbahanen ningen kami ndai. Alu bage kepeken, maka bas kita ndalani kegeluhenta, banci kalak pe meriah ukurna, dingen terpuji pe gelar Tuhan si badia. Perpulungen si ikelengi Tuhan, erkiteken enda ihubungken ras budayanta si ngajarken kita kerna orat nggeluh. Maka bagi isenaken bas budayanta, berlaku piga-piga prinsip mehamat erkalimbubu. Ertina enda sebagai anak beru, maka la kal kita mejarjar ngerana man kalimbubunta, mejarjar ningen e serampangen ate-ate bage man kalimbubunta. Jenari sebagai anak beru, tandana mehamat erkalimbubu sibegiken kai si katakenna. Kata tenah, kata telah nasehat, sisehken kalimbubunta, sibegiken, siikutken. Jenari sebagai anak beru, ertanggung jawab kita ndungi masalah kalimbubunta, ndungi dahin-dahin kalimbubunta. Gelahna la juru kalimbubunta e justru Bas kita ncidahken kehamaten e teh kam, meherga-mehaga kalimbubunta. La teridah la lit bas kalimbubunta erkiteken kita anak beruna erpintuas, erbeting kibul. Uga gelahna banci mehaga sikap dahin-dahin kalimbubunta. Em gambaren kehamatenta sebagai anak beru. E maka, medes metenget ersenina nina, e me alu perdiateken tegun seninanta. Sibuk i bas lit kerja-kerja, ula lit si terabaiken kita. Bage pe i bas lit tegun ngerana, mari sibereken kesempaten man bana i bas tegunna kin ia ngerana. Jenari medes metenget ersenina enda, uga kita numpak-numpak. Bage biak seninanta e i bas ia ndahiken dahin kalimbubu, erkiteken kita nggeluh enda erkondangken, erkiteken erkelang-kelangken. Jadi alu bage sidah, maka biak seninanta ndai pe paguh idah sikap ia erkiteken kita biak seninana. Nampati numpak-numpak ia, ndalanken tanggung jawabna. E maka metami anak beru, e me sebagai kalimbubu si percayaken kai kin si layak ipercayaken man anak berunta kerna dahin-dahin tanggung jawab e. Bage pe tentuna sergai kelatihen anak berunta bas ndahiken dahinta. Sebagai kalimbubu, gelah la teridah anak berunta e la beluh. Siusahaken kal jabunta sikap. Ula lit perubaten tengah-tengah jabunta. Erkiteken kai? Anak berunta nge si ngeranaken kita. Si ngerunggui adi lit masalahta, si ndungi masalahta. Dikune kandu kalimbubu ma terkataken, mekengna lanai tanggung. Tekam si la beluh kari anak beru e nge akap. Padahal kita nge ndai kalimbubuna ma terajarken. Ma terikut-ikut, ikut-ikut la terikut-ikut, babai la terbabai. Adi bage tekam latih nge kari anak berunta e. Tentuna metami anak beru pe bas bagin la ka sitambahi dahinna si la perlu, em dikataken kami, lalap merananken jabunta. Ula kami sempat bage. Jenari orat nggeluh bas budayanta rembang tengah, rawin jemba bas rukur. Sope adi kita melasken sada-sada keranan, sope kita muat sada-sada keputusen, ertimbang kita rawin jemba, rembang tengah. Gelah kai pe kari si belasken kita, kai pe keputusen si buat kita, teridah adil bujur kita bas si. Jenari meter sendalanken filosofi rakus si telu. E me senina sukut kalimbubu anak beru, des kendaliken si telu. Ertina bagenda, filosofi rakus si telu nina e, maka kalak Karo enda tekam lit tegunta. Sung kita enda sukut biak senina, sung kita enda kalimbubu, sung kita enda anak beru. La lit kalak Karo enda i ja pe lalap kalimbubu, tah i ja pe lalap biak senina sukut, tah i ja pe lalap anak beru. Lang. Peganci enda tegunta. E maka, i bas prinsip rakus si telu e, mari bas porsinta e, bas tegunta e, sitanggung sawapi alu mehuli. Erkiteken kai? I jenda sendah kita banci kalimbubu, pagi jah ka kita anak beru, kedun jah ka kita sukut biak senina. Alu bage kepeken, adi siinget e, peganci nge tegunta bas adat enda, bas budaya enda. Alu sidalanken e alu tanggung jawab si mehuli. Tentuna, enda pe ncidahken uga kita maba nanam si mehuli man kalak si deban. E maka, bas kalak Karo pe lit si gelari sumbang si siwah. Enda bas bimbingenta lit, tentuna, sumbang si siwah, sumbang perkundul, sumbang pengerana, sumbang pengenen, sumbang perpan, sumbang perdalan, sumbang pendahin, sumbang perukuren, sumbang peridi, sumbang perpendem. Enda lit bas bimbingenta, tentuna kap kami banci kari siuge, kai enda hakikatna. Alu bage bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan. Teridah kalak Karo si erbudaya, kalak Kristen si erbudaya, enggo kuh kal orat nggeluh si man dalanenkenta. E maka kita me si ras terang, si ncidahken sinalsal kemulian Tuhan tengah-tengah doni enda. Tuhan nampati kita arah Kesah Si Badiana, dalanken katana. Bujur, mejuah-juah banta kerina.